Baba. Babacığım, Hoş geldin. yüzüne ne oldu? Bir şey yok, önemli değil. Toprak Bey de geldi mi? Geldi. Bunlar annen Isparta'dan ayrılmadan öz babana yazdığı mektuplar. Havva hala bana verdi. Oku da Atabeyler neler çektirmiş annene, onu gör. Beni dinlemiyorsun, beni ciddiye almıyorsun. Anneni dinlersin belki. Aşkım bak azıcık olsun ye. Patates bak peklik yapar. Vallahi yemeyeceğim aşkım. Ben toparlanamıyorum. Yeminle ya. İyi yeme iyi. Vallahi toprağım geliyor Nurba Hanım. Anam. Bu hastalık ani hareketleri kaldırmıyor aşkım. Aşkım yavaş hadi yavaş. Otur. Toprağım. Ali. Kardeşim, şükürler olsun kardeşim. Hoş geldin, şükür. Hoş bulduk. Canım. Canım. Of. Gonca nerede? Ha, yengem nerede kardeşim? Anlatırım doktor. Döndün değil mi adamı nasıl? Yine de sıkı sıkıya sarılmayalım. Daha hoş şeyler olabilir. Vallahi toprağım uçurumun kıyısından döndük. Işığı gördük yeminle. Bu ikisi zehirlendi. Hadi ya. Geçmiş olsun. Fatma Ana, Sıra abi neredeler? Aa bak bak geliyorlar ha. Toprak! Yavrum! Oğlum sen geldin mi? Oy kurban olsunlar sana. Gel kuzum, gel yavrum. Oy, oy kurban olayım ben sana. Hoş geldin sen. Hoş bulduk. Sıra abi. Affet beni. Estağfurullah. Canını sıkma yiğidim. Dedemin yaptıkları için özür dilerim. Toprağım, sen hiç merak etme. Dedenle Sırrı çoktan helallaştılar. Toprak. Dönmekle o kadar doğru bir şey yaptın ki. Yalnız seninle konuşmamız gerek. Çünkü Rıfat Ağa şu anda bir saatli bomba gibi.